Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Lucas Kapitulo 14, versikulo 11. Agsipod ta iti tunggal maysa amangitan ok iti bagina, kat maipababanto. Kat iso amangi pababa iti bagina, maitan okto. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sa dino ti papanam kasinsin Susan? Si kamat gayam kasinsin Kiko, agpasentro ak, naibusmat nga minan ti abastumi. Ada ipagatang mo kasinsin? Awan kasinsin. Adala kayat kong itudkan ka. Anya day ta kasinsin? Oh, para kada kayo. Kwarta mo ti awat mo. Para kada kayo kasinsin. Natsamba ak manon ti mayat a presyo tinatag. Aya? Uy, Ay na, agyaman aklaunay Uray mabainak ken ka. Ala aglat ta ti kwarta. Isupay agastusan ti kaanakam iti panagadal na. wala. Sana dakas no ibingay tayo itipada tayo at tao ng iti bindisyon na mauawat tayo. Oh, di mundak da kamaton iti sabali at tao nga daintad ko kada kayo, ha? Alam daytoy Valerie anak ko. Allowance mo para itaalawas. Ni, adamad gayam kwartayo nanang. Ti kunayo kanyak. Kat saan da pa'y nga intad titangdan nyo? Ada inted ni Uncle mo Kiko a kwarta anak ko. Manet? Wan, talaga man nagtulong day dya kasinsin ko. Uray dagiti anak ni Antim Itis. Ik-ikan namot ida iti balon da. Siguro. Nakatsamba manan ni Uncle. Wan anak ko, iso ti kunana itay. No siyak nagturpos, tulungak tumat ni Uncle. Subadak ti kinaimbag na kada tayo. Mayat day ta ka panunutam anak ko. Ay wan gayam, di mo dakdakamatan iti sabali ti may papan iti kwarta nga ititad ni Uncle mo Apay, nanang? Aramidam latan, ta iso ti bilin ni Uncle mo anak. Uncle Andres, agad adal ka di pa'y ni Valerie? Wan may kanakan. Apay ka day. Naimbag man, tada kwarta pagadal na. Kat awan mat permanente at trabaho ti inana. Ada ito di kasinsinyo kaanakan. Kasinsin mi. Di kasinsinyo kikaw. Naayat day jaya tumulong ka nagiti kaanakan na. No kasta. At dait itad na akwarta ka ni Valerie. Labayagan Apay nga italaang anaamuak. Una ta pasikrito ti panangtulong ni kikaw ka nagiti kaanakan na. Saan na ngamin nga ipupost wano istoryaan iti sabali at tao. Kasta ka di. Anya pa'y lang ter aramidam, sika, Julio. Apay ka di bakit? Saan ka ang makiriyunyon, aya? At daya imbagak as anak amapan. Apay nga roda kasta ti kaus mo. Nalabaan mo't dagito ya. Reunion dayjay. Apay akas ta ti ibadom. Nakababain ka dagiti kabagyak. Anya? Ibagay mo kumamat ti kawis mo iti kawis ko Sana kasta kumpor mila di tanti isusuot mo. Kumusta mo ti panagadal mo, Valerie? Okay laang, Auntie Yoli. Nangato ka di matlaang dagiti gradom. Sakto laang, Auntie. Naimbag man. Tamaano sampay laang ti agadan. Kapilitan, Auntie. Awatam da ito Ni, kwarta mo tiyaw awat yung Auntie. Para ken ka, kaanakan. Igatang mo, kadagiti masapsapol mo. Agyaman naklaunay, Auntie. Isupay abalon ko iti pagadalan. Awan na nyaman na. Iso asay-saya atem, ti panagadal mo. Bakit? Nakitak ti inaramid mo itay. Anya man ang tibidot nga inaramid ko? Nangtad ka iti kwarta ka ni Valerie a kaanakam. Ngamapayakas jay. Ti anya?
Apay amasapol nga iti sangwanan ti adu a tao ti pangyawatam iti kwarta. Anya kalakit di matan ay, Julio. Common sense matan Apay, masapol ay nga ipakitam kadagiti kabagyam at tinulungam ti kaanakam. When tapno maamuan da nga ada maitultulong ko. Panagkunam kadi kat nasaya at ti kasta. No para kanyak, awan da kas iti inaramid ko. Tatimulungak. Dayta ti jak kayat ken ka. Sika ti mangitantan ok iti bukod mo abagi. Saan ang maiparbang ti kasta nga aramid? Kita man ni kasinsin mo. Uy, pangaasim. Di nak ikumpara iti sabali at tao. Mano ti inter niya antimiulikan ka, Valerie Apaw. 600 apong. Kasano alaman nyo nga dainted ni auntie a kwarta kanyak? Kat no nakita mi amin itay. Ha? Iti sangwanan ti kaduan mo't ngamin nga inter na ti kwarta. Mga miso pa'y ati internakin ka. Iso pa'y balon mo iti pagadalan. Uwan aapong. Uwan gayam, kinasarita na kanya ang timyana. Saan pa'y apong? Apay ka di? No nawaya ka, mapan ka kano itayan na, taag palabakin ka. Kita am daytoy bakit? Anya dayta? At daro pa ni kasinsin mo kiko iti newspaper. Aya? Amangan no karup-rupan na lang. Nagan na mo ti adda ditoy. Basa am ti headline. Aywan. Apay nga daro pa day aki ko iti daytaan newspaper. Timulong kano kadagiti biktima ti bagyo. Day talaang. Naa. Imbis nga agbalin ka proud iti kasinsin mo. Kastapay laang mati bagam. Ay, tulungan nakman, Julio. Ani ayad dagita ginatgatang mo. Ay, umay ka. Tairipak taman dagitoy. Ani ayad dagita. Groceries. Idonar ko para kadagiti apektado ti bagyong. Anya. Umay kakit din tatulungan nak. Naamwam laang at timulong ni Kiko akasinsin mo. Ita, kayat mo mati mangidunar? Wen takabaalak mo't nga ruti tumulong. Adamot kwartata. Niki ko lang ayat ikabailan na tumulong. Ay na, kas kalamaki kompetensya iti kasinsin mo. Ay, di kan sumana udita. Tulungan nakit di. Kalpasan na, itulod ta dagitoy ijay evacuation center. Ada kamot kayam kasinsinyoli. Wala, tamang idunarak mo. At the food packs nga idunar ko. Apay ka di. Awan mo't kati kasinsin. Kasta tinasayaat. Tumulong tayo kadagitag kasapulan. Wala, amok dayta. Sana masapul nga ibagam. Adamot kwartami. Saan akas kadagiti dadduma dita nga agin tutulong uray awanan damot. Ngala, panawan ka nga rodan dito kasinsin. Ay, sa dino ti papanam. Lalpasan teraramidan me. Agawidak mo Mangidulin ka man iti 2 kilo ti karne. Susan, anak kao. Di mo ilako amin. An-anwan niyo matatang? Itad ka o kani kasinsin mo kikaw. Aywan, apay dayjay. Nalipatak matan ti kasinsin ko. Isupot mo, ta itulod ko itayan da inton madamdama. Adan samot ijay sentro, tatang. Anya teraramidan na ijay. Nagboluntaryo manan Amoyo mat dayjay akasinsin ko. Managtulong, tatang. Bala, inton malim nga rudan nga itulod ko ti para kinkwana. Kanakan kikaw, ada ka kaday. Ada ka, uncle. Sumra kay lang. Nakalukat na ita. Ay, nangyagak iti karnay para kin ka kaanakan. Nay, nagkapon ti karnay, uncle. Pinarti may ti baboy at tarakin may. In per kilo may. Apay nga rod nga itadyo kanyak tila ko yaw, uncle.
Awan ata, dakkel mo tinaitulong mo kada kamay. Naitulangan ti amok awagas. Tapno masubadan mimot, dagiti naitulong mo kada kamay, ore kaskasanaw. Ay, agyaman nga rod angkal. Awan ang yaman na kaanakan. Ay, agkapi kayo pa angkal. Apay ngay akas jay. Ti anyamanen? Makalawas ang tinapalabas. Ngumawan mo't makitak arupak iti dyaryo. Anya? Adamat indunar ko No kasta? Nang idunar ka laeng, tapno makitam ti ropam iti dyaryo? Kumaa. Ngumawan maggayam serserbi na. At damat ropam iti Facebook page ti munisipyo tayo. May samot tinakitak. Kita man numano tiladawan ni Kiko an ay post ijay. Nagadong. Ay, unay kan bagat? Apay ngamin akas tati kapanunutam aya. Agposak man langan iti Facebook ko. Anya? Tapno maamuan ti kaadwan, nga damot na itulong ko. Awan mo't gayam tinamnamak ama newspaper mo't tirupak. Ay na, jak amukan ka bagat. Nagadulakit din amum. Anya ti aramidem, Valerie anak ko. Isagsaganak ti speech ko para iti umadanin a panagturpos ko, nanang. No kasta, sikat ti agsaw iti sango. O, nanang, siyak nga rod. Ay na, talaga naglaing ti anak ko. Awan ti may bagak pay. Ilistak tinagan dagiti timultulong kanyak, nanang. Inayon mo tinagan ni Uncle mo, Kiko, anak. O, nanang, iso ti number 1 iti listaak. Di special mention to ni Uncle mo. Dakkel nga min tinaitultulong ni Uncle kada tayo. Oray ni kasinsin Maya ay dinagturpos iti high school. Special mention manan ni Uncle Kiko. Makapaawan ganas nga agbuya iti live. Apay manen. Makapadismaya ti tumulong no kastoy laeng. Hey, saan ka maawatan bagat? Di mo nang ti speech ni kaanakan Valerie aya. Nagbuya ka iti live? Wan, ngamawan nang ko anagan ko. Dayjay manen aki ko ti special mention. Ah? Una, tadakkel mat tinaitultulong na. Makapaasar. Ay na. Namin anulaang mat anang tad ka iti kwarta ka ni Valerie. Kat masapul pa'y nga iti sangwanan ti kaadwan. Agsardang ka man. Ah. Tani, nasakit ti ulok nga agpampanunot. Apong, adamat gayam maawat ni Uncle Kiko nga award. Award? 1. Nakitak ti post ti munisipyo. Nan, kita akman, apo. O, day tani apong. Ay, wal. At ang agpaisaw. Ay, aktibo nga men niyang kalmaw. Nukas na nga na kalamidad, alistaw at tumulong. Congrats ken ka, kanakan kikaw. Ha? Ada ka numot maawat mo nga award. Ha? Dahil ka di, uncle? Talaga anasaya at kaataw. Saan ang may libak na ita? Gaputa na ita tirumbang nga aramidag, uncle. Manumutan ti tao at tinulungam ngay. Ang mga no, anda pa saan mi nga am-amaw. Sana na masapol ang maamuan nyo, uncle. Ay, kita ang mga no na itamot ten tumultulong iti sabali at tao ter aramidam. Malipata mo ti agpamilya. Kinapudno na, uncle. Agkasar kamin itinobyak inton umay atawin. Lukas ta, adda nobyam. Adda uncle. Yam amok to kada kayo, nagpasyar di ti lugar tayo. Niki kulaeng manen ti maikan iti award. Una, tamay samot ti kasinsin mo nga alistong agboluntaryo no adda dagiti masapul a matulungan. Uray anyat araramidak. Awan latta. Kaslaawan makitkita dagiti tattao. Amom bakit? May mayat ngamin no naggapu iti pusom ti panagtulong mo.
Maupayak no kastoy laeng. Ha? Ay, saan Di ka maupay. Itultuloy mo lat ti tumulong. Bagat? Tumulong ka, tanagga po iti pusom ti panagtulong mo. Saan kat atap no maitanok ka? Tumulong ka, adi ka mang namnama iti uray anyaman. Bakit? Aramidam, tikas iti aramidam ti kasinsin mo ani Kiko. Awan ti mangngeg mo kenkwana, ngem makitam at tumultulong kadagiti agkasapulan. Kasjay, ti maiparbang. Bakit? No tumulong ka, kan umno ti aramid mo, ti Diyos ti mangsupapakan ka, iti umno a tiyempo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay a pakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 20, versikulo 17. Mabalin anaimas ataraon ti magunod mo iti kinaswitik. Ngam ti saan a mabayag, mayarig iti darat, a may pamulmalkan ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, a may tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Aldawan lakay, ingka manganan ta sumrakan iti trabahom. Baka turo-turo kakatailaan. Madamdaman ton. Intun kwan bida ka man pastrakanin. Ikatenda ka manun. Ado di tati mabalin a pagserkan a trabaho. Anya nga ado. Nastrak mon sa amin a restaurant. Ngam ikatenda ka, gaputa ka na yun ka amaladaw. Nagrigat mo tanti kastoy a panagbiag. Kanayon a masapa sumrak. Agyaman ka tadda trabahom. Kasanuno awan. Apay nga ta sa anak a naipas ngay abak nang. Aggagat ka, bareng addapay namnamam abumaknang. Apay nga awan manan ni Teodoro. Maladaw siguro, boss. Kanayon samit amaladaw daya a chef cook. Imbag tada kadwa na a cook. Kasanun no awan. No, apay mat ngami nakasjay. Sapay no adda kat kanayon nga agibaon, boss. No kanayon na kasta. Jakamon, no anya ti pagbanagan na. Anya ti kayat mo asawan, boss. No di na saysaya atin ti trabaho na. Agbirok laangan iti sabali a pagtrabahuan na. Sige, tay bagaktukan kwa na, boss. Manong Teodoro, imbag tasim magbat ka. Damdamagan na ka ni boss itay. Anya? Imay ka di itay? Wen, manong. Imbag ka no tada ti kaduam akok. Kasanon ngay no awan? Amok nga adda kadwak nga agluto. Iswa medyo naladawak. Amangan no adda nakaibagakan kwa na akanayon ka amaladaw. Sino nga ta tinakaibaga? Saan ka di asika? Ay, saan ko nga ugali tagi pulong, manong? Di ka agkamkam mali amang ibaga. No di mo kaya tidakas. Manong Teodoro? Anya day tayong sangputyo, tatang? Adu amakan, karne ken dadumapay. Saan mo takin sinas, wano katapusan? Ay ngam, nangalaan nyo iti gatang nyo kadagitang, tatang. Saan ko aginatang? Nalaingak lang amin nga agremedyo. Anya ti kayat yung asawan? Nagadu ije restaurant. Iti unag tidak kalaref. Ngam para kadagiti customer dagita. Para kadagiti customer, ken para mutan kada tayo Utangan nyo kadidagita, tatang? Ha? Utang?
Kwa. Kaslagastan, no kasta ti panagawat mo. Kanayon mat nga ado ti isang pet mo amakan, tatang. Ado ka di ti kwartam. Uray awan ti kwarta, no addalaket ti makan. Mayatlat ta. Kasta ka di, tatang. Adda ko mga minipagatang ko. Anyat ipagatang mo. Dakkel palpaltog, tatang. Kanayon nakamabsog. Gaputado ti isang pet mo amakan. Ngumawan na ayam ko. Ibagam to kan ninanang mo. Tagumatang into nagsweldoak. Mabayag ka di pa iti sweldom, tatang. Mabihitan. Itad kunto kan ninanang yu ti sweldok. Gumatang kayon to. Wen, tatang. Ibagak to ken kwa na. Panagawidan. Di ka kadipay agawid. Manong, imbagada nga ag-overtime tayo. Taado pa'y ti umay amangan. Ay, sinalbag. Sapay makawawid akon. Di mo ka di kaya ti ag-overtime, Manong Chudoro? Ay, maitantan ti panagawid. Imbis as anak amarabyan nga agawid. No siya, kay kayat ko no adda overtime. Tamabayadan mo. Nga mabannog kamot iti kastaunay. Saan mo't anadagsan ti trabaho tayo? Uray saan anadagsan. Makapaboring mat. Ay, Manong Chudoro. Anya ka ditilin na untabag mo? Kwa. Nagsukatak. Pantalon kan badok. Pay ngay anagdakkel day tabag mo. Kwa. Dapay nga mintualyak. Ha? Apay? Beach resort ka di ditoy, tadapay dagita? Badong, pantalon, kan tuwalya? Nanang, nagsweldo ka din ni tatang. Nagsweldon, anak. Ngam idulin tayo, tausarin nyo iti panagadalyo. Igatangan dak ko may tipalpaltog ko. Saan ka di amay mayat no igatang talaangan iti aramatam iti pagadalan, anak ko? Dakkel ka nga minan. Saan kan abasit nga ubing nga agay ay ayam iti palpaltog? Nanang, dakkel ka di ti sweldo ni tatang? Basit ti sweldo ni tatang mo, anak. Apay anadamag mo? Kanayon nga minanaimas ti si datayo. Di ka adalak kat awan ti kas di abalon da. Kasta ka di. Anya ka di ti trabaho ni tatang na. Mangup opisina ka no? Isardeng mo ti agisangpat iti taraon nga agapo iti restaurant. Taapay. Di ka katagyaman. Taday sangpat ko. Maragsakan kuma no saan nga inlibas. Kasla sweet-sweety kam ti boss mo. Saan a kinaswiti ka? No di kat kinasirib. No kayat mo ti agbyag. Agalibtak ka. Sa anak nga umanamong iti panangiliblibas mo iti taraon ako ka ti boss mo. Imbis a maragsakan ka? Saan mat? Taagdanag ka? Saan nga gnanayon ang mailimad mo ti mading aramid mo, Chodoro? Amok ti aramidag. Apay nga minayaday tati pagsarsaritaan ta. Makadlaw pa yan ti anak ta. Ti kanu kaadalan na amangup opisina kat simple kanu lang ang tibalon na. Idinto ta ti anak ta kat agkakaimas ti balon na. Kayat naasawen, analalaingak ngam ti amaday ta kaadalan na. Isardeng mon ti kastangar aramidam sakbay amaladaw ti amin. Adamadmadlaw ko ama di amapaspasamak dito'y restaurant. Anya ka di dayjay, sir? Saan ko pa nga ibagay ita? Ngem no maduktalan ti dinutukak nga inventory kadag iti may lutluto dito'y diya ka muna sawen. Makumikumakpay ngamin iti sabali a negosyo. Kasta ka di, sir, boss? Oh, awan ka di pa lang ni Chodoro? Ay, inton madamdama. At danday jay, boss. Kanayon ka di amaladaw tay jay? Kwa, boss. Isuntulangan ti pagdamagan nyo. Naminanon nga imayak dito'y ngem saan ko anadanon.
Kayat na asawan, kanayon amaladaw asumrek. Ngem kanayon met amasapa nga agawid. Kanayon ang naimas ti balon ta, ngem dagiti kaadalan ta. Wan nga rod. Ibagada pa yabak nang tayo ka no. Ngem kunamot ni nana nga basit kanulang ti sweldo ni tatang. Dinamag ko ni tatang, note utangan na dagiti isang sangpet na. Kitwan ko na naman. Iso nga ta ako na ni nana nga basit ti sweldo na, tado ti baybayadan na nga utang na. Wala, kasta ngagpaiso. Agmay-may saak dito'y kusina. Karga aktibayong ko iti adu a frozen goods. Mangalak pa iti karni kanda dumapay. Kartangak, tama nga no adda umay dito'y kusina. Nay, Manong Chodoro, Ah. di ka pa'y nagawin? Nay, kunak man no nagawid kan. Da ka pa'y matgayam. Ada ngamin nalipatak, Manong. Nabatik ngamin ti panyok. Inkabil ko di tarabaw ti kabinet. Panyulay, isukat ti subsubliamaw na. Nasa papaymat, iso ang nagsubliak. Ada ngamin na isapit iti panyok. Isumat lagayam adi tarabaw ti cabinet tanang ikabilam. Anyang iti naisapit iti panyaw? Kwa, basta. Ay, narigatan no adda mangala iti panyok. Kan may sa, adda sentimental value da ito'y apanyong. Ni, ayaw na yan. Panyo lang, adda pa'y sentimental value na. Ay talaga, Manong. Napatag-unay kanyak da ito'y apanyo. Ngamin, inted ni nanang ko itinaudi akasangay na, sakbay anatay. Sakbay nga agawid kayo. Ipakita yo pa'y dagiti bagyo iti security guard. Ha? Apay ka di, boss. Oh, ato itibag ko. Anya ka diti kitaan nyo itibag, boss. Manipod ita. Kitaanan, wano rekisaan dagiti security guard ti bagyo, sakbay nga agawid kayo. Apay, sir. Adda ka di mapukpukaw? Dakal ti mapukpukaw. Kat nabayagan na mapaspasamak na ito'y. Huh? Oh, Chodoro, ayan ti bag mo. Ay, awan tibag ko, sir. Akin bagday tadakkel abakpak iti asidag mo. Kwa, sir. Nagsukatak ti kargana day ta. Ala, security guard, rikisaem tibag na. Apay amalamon, katawan pa'y ni tata. Wan nga rod, anak. Itaman pa'y. Kasla adda madi ngagparparik na kanya. Adda nga tamadi anapasama ken kuana? Dayta nga rod tijak amo, anak ko. Madanag anak pa'y kitin. Di mat nga rod umawag no anya tinapasama ken kuana. Nabati ti cellphone na. Ngamuray no kas na. Kita ang mananak ko. No adda text no awag na. Itala ang amalada o nga agawid Ay, wan nga rod, anak. Makapadanag at talaga. Daw mamawag na na. Number mat. Maala, yag mo anak. Siyak ti mang sungban. Hello? Sino ka di daytoy? Ha? Adda ka iti presinto? Apeng adda ka dita? Kuna, kunkat. Sikan tumit ngamin. Ay. Anya timbaga timawag na na. Adda ka no iti presinto ni tatang iyo anak ko. Anya? Apay nga dayjay. Lading itak nga ibaga, anak. Natiliwan datiin nala na a frozen food itibag na. Kukwa ti restaurant day jay. Kaya dyan sawan. Takaw dagi dyan. Namin adon nga imbaga kasaan nga galala. Ngam natangkan ti ulo na. Kasanuitan. Day ta tidakal ang parikot.
Naawanan lang arudan iti trabaho. Mabalod pa'y tanakita da mismo titinakaw na. Maawatan mo't siguro itan. No apay akanayon kaaparitan nga agiyawid iti kukwa ti restaurant. Kuabagat. Diyak ninamnamang ang kapkap da. Uray saan ang agkapkap. Tabasol tar aramitam. Basit lang matialalaag. Apay abasit ako nang. Numaurnong dagijay. Adon. Kasanupay itan. Kapilitan nga nakagbirok iti trabaho. Kasanupay ti panagadal dagiti anak ta. Bakit? No di mga kumakan ka. Saan kumakastoy tinapasamak? Si kantumot ngamin. Di ka mapnak iti datangdan mo. Tairaman mo pa iti saan arumbang. Pakawanan na kumabagat. Sigurado nga inton rumwar ka. Marigatan ka makabirok iti trabaho. Taamuda ti aramid mo. Agbababawi akon bagat. Kastoy gayam ti bunga ti kinaswitik. Maragsakan ka no agbaligi ka amang switik. Ngam no naduktalan da ka. Dakas mati ibunga na. Saan anasayaat nga aramid ti agswitik? Tainton maduktalan si kantong matlaeng tinakababain. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Mark Molag. Sound effects, Joffer Anas Basip. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 17, versikulo 8. Adda tattao, amang ipagarop, akasla salamang ka ti pasuksok. Patyenda ama aramid da ti oray anya abanag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nareglo ka din ti kaso ti anak ta. Siyak pa iti kunam. Marigrigad dyan adalapos ti anak ta. Taparan laang iti kwarta, agdalikap kepen. Kwarta lagayam ti masapul dagita amamirmiraot. Idi nakakita da iti kwarta, nagtalnatan. Datao kit din ti karkaritan da. Idarum dakit din ti bugbugtong nga anak ta. Kasla dala na laing agdarom, ngam tatapalan mat gayam ida iti kwarta. Basta da kwarta, maaramid amin akayat. Mami, ipapintor yung mantilugan ko. Nagasgas ngamin. Kasanumanan anagasgas. Saan ka di anabiit pa'y ipapintor da itchay? At da ngamin nasagid ko nakaparada alugan, mami. Kat? Anya ti ko na ti akin lugan. Awan ni Jay ti akin lugan. Idi nakita ngawan ti driver na. Ingagarak asinagid ti lugan na. Ngam nagasgas matilugan ko. Ay, iho, awan lat di mo aramitan. Alan mami, papinturaan yung tilugan ko. Si kanti mangipan ijay talyer. Ibaon yung ti driver ni daddy. Makaturturo ka. Apay nga apurido ka asim mangpet, anak. Madanag anak iti bibiyahe ka jeep, nanang. Apay, anya tinapasamak iti jeep. Naglawa mo tinaukisan na pintor na. Agungot lakit diti akin jeep. Amang ano ibabawi na, katawanan ibiyahek. Dakkel ka di ti magastos, no ipapintor mo manen. Una nang, dakla.
Mangibagata ka ni Antim Adela, taumutang ta iti pagpapintor mo. Alaman nga ron, nanang. Amang ano ibabawi dati jeep. Awanan ipasadak. Amok nga ada kwarta ni Antim Adela. Nakaumay ka met, manang. Ada ka di masapul mo? Kasapulan ti kaanakam ti pagpapintor na iti jeep nga ipaspasada na. Ne, saan ka di nga operator ti rumbeng agpapintor? Wan, nabiit ana pinturan. Nga midiim parking na. Ada nang sagid. Ay, nagluko matanday taan ang sagid. Nakaparking, sagiden nalatan. On nga rod ading ko. Amangan ka nun ibabawi da no makita da nagasgas ti pintor na. O sige, ikan ka, tapno adda pagpapintor na. Agyaman ako nay ading ko. Kunakon kat asika ti makatulong iti kaanakam. Asino pa'y nga'y tagtitinulong no saan ada tayo, manang. Rabiin, ngamawan pa'y ni Demi. Napanan naman nga tan. Amangan no kadwa namanan dagiti barkada na. Laklakayanan, ngamawampay amo na at trabaho. Dagiti ngamin trabahador tayo ti makaam mo ka dagiti trabaho. Ay, kasanaw nga tan no awanta. Di na amo, ti araramidan na. Adayo pa'y amapasamak dayta. Ay, day tala makiriri ti amo ng aramidan. Timang pasuksok, kan mga riglo, ti araramida kon. Alangan mat abay-bayan ta ti kakaiso ng anak ta. Ado ti kwarta ta. Isungarod ano anyaman ti aramidan na. Surutek amapan nirwar. Imbaglakit din ta ado ti kwarta ta. Kasanon no awaan. Nalpas ka din ti pan nakapintor ti jeep, anak. Una nang, nagbiyahe ak pa yan. Immanay ka di ti impautang ni Antim. Una nang, kapilitan nga agurnungak, iti pagbayad ko. Awan nga min konsensya tinangsagid latan iti jeep. Uwan nga rod nanang. Awan ka di kinaapam amaatap nga kinaramid. Awan mo ti kinaapak nanang. Ay, Amo yumat, sa anak aman nakiapa. asino nga tati awanan puso anang sagid iti jeep nga iman money home. Hoy! Ikaton man talugan mo dita. Abay ngagbalangan ka dita kalsada, ha? Di mo ka di makita. Naka-red light, ije pagkurbaan. Sakbay kumaan nag-red light. Inserak mo kumanta jeep mo. Awat ya mamom. Adang amin sarsaron mo kalugan. Awan kiti ya mamom, ha? Di mo mo ter aramidem. Makita da ka kumaan na bartak nga agmanmaneho. Apusado. Kanya ti kunam! Kaya't mo ta umulugak di tulugan ko, tadanugan ka! Green lightan, ditakan! Hoy! At atwal daw mo! Ampok ti plate number mo! Oh, apay akas ta tilangam kaanakan. At da barumbado a driver anang reyaw kanyak itay ante. Pinangtaan nakpay. Anya? Nakalugan iti puraw a kotse. Jay ka di nakaikaw ti may sa alapayag na, kastamot ng tikinay na. Uwan ante. Asin day jay. Nabiit ka pa'y ngamin a driver ditoy. Anak ti adda mabalin na day jay. Ay, barumbado day jay. Adon ti kinalaban na. Anaken ngamin dagiti dadakkel na. Spoiled ka di ante. Wen, isong agan anad ka. Ibagak to kadagiti gagayem ko a pulis. Kastamot ten ti gayem ko nga adda ijay pao. Tapno masaganhaan tayo. Madlaw ti kinabarumbado na ante. At dalakid di mading aramidan na kanyak. Hello, ante. Nakaawag ka mat. Andan tumakilugan kan ka a lalaki. Nagtulagan mi kadagiti gagayem ko. Akanayon day ta akaduham. Taapay, ante. Under surveillance gayam ni Demi. Kayat da amatiliwan iti akto. Ha? No kasta? Iapandak, ante?
Saan mo't? Ay, impangta na ka ngamin. Saan ka di? Wan, ante. At dabasol dayjay ademi. Kanayon adida masalamaan ti ayan na. Barang agpakita, babaan kan ka. Kasta ka di, ante. Isumot lagayam. Nga adda pasahero ka kanayon dito'y sango. Manipod terminal, aging gang agsubliak. Addalat ta. Kanayon daytan, aging ga iti matiliw dayja abarumbado. Agyaman ak nga no kasta, ante. Bye. Apay day tanga asido. Pangan anuam. At ngamin pagbayadak iti utang na eh. Paltugak ko na. Ang mga matiliwak pa. Adda ka di manan karirim. Saan ko nakariri? Tadyak mo tama mo. Adda nga rod atraso na kanyak. Iho, saan ka kumamanan nga agaramid iti mapan aregluon ni dadim? Ikak lang iti pagnakman diyawan ang muna a driver. Anya nga min ayati naramid na kan ka. Agdardarasak idi, tada date ko. Ngam nagbalangan kit di dalan ko. Nagpasugnod lakit nga rod ti kadate ko. Buisit. Kat, anya nga ro charabidam. Sa buwagak iti asido ti rupa na. Tapno agnagam. Iho, saan mo nga aramidan? Amangan no idarumda ka manon. O di pasuksukan nyo manan, dinalpasan ti parikot. Mapanak pa agtaktak der dita punti kayo. Sana bali, adda dita di kadwak. Ay. Sino ti Kuama pa lang yung nakaparada dito eh? Ti lalaki anak ka ikaw ti kiday na. Isu ti umasidag. Ay, baglakit din. Tadda to'y kadwak dito eh. Sige, mapagtad ng lugan. Ano nga tadya ibgam na nakasupot? Adda inikat na. Kalabsamat. Umahin. Adda ka magkayam dito, yawan na muna a driver. Da ito'y tiparakan ka. Ginugtaram ti asido ngay gam ko kat naisabwag iti ropa! Impan ti pulis ti anak tay ti ospital kunam. Wan nga rod, nasabuagan ka no ti rupa na iti asido. Anya, asino tinang sabwag? Tapalungsot ko iti pagbaludan. Adda nakitak nga igam na nga asido sakbay apimanaw dito'y balay. Kasano nga ron nga iso tinabuyatan? Isabwag na kuma iti tao a kariri na. Ngam adda ng kugtar iti asido nga igam na. Kat na isabwag iti rupa ti anak ta. Adda kwartak, baliktadak ti pasamak. Pagparangak, abinoyatan da iti asido ti ropa na. Wan, tapno dagijay at tao ti maibalod. Saan kat ati anak ta? Saan asyak ti kalkalabanan dagiti awan kwartana? Driver laeng? Hanggang adda ka no secret agent akadwa ti lalaki. Iso tinangkugtar iti asido nga ikam ti anak ta. Kat ti anak ta tinasabuagan. Imbaglakit din, tanaalibtak ti kadwa ni John. Kat saan ani John tinabuyatan iti asido? Inlis iti anghel, akasigod na, tanasingpat nga binti anak ko. Wen manang, naapiktaran ka no ti matadayjay ademi. No saan akinugtaran ti agent ti asido? Di pa'y kat ni John tinasabwagan. Ay, adda ka no atraso na iti anak dayjay a secret agent. Iso asinursurot da, babaan ka ni John. Itatadan iti ospital dayjay ademi. Anya ngay ti aramidan ti pamilya na. Day tati orayan tayo manang. Adda nga damag ko nga imbaga di amana. Anya ti imbaga na. Baliktadan na kano ti pasamak. Ni John ti pagparangan daan ang buyat iti asido. Iti dayjay ademi. Ay kasano? Aramaten dati kwartada. Mangbayad da kano iti saksi. Mangpasuksok da siguro. Saan nga tanga agpagganti anak ko? Awan kwarta mi apagbayad mi.
Ti kunam siguro, kat inabak mo ti anak ko. Agkita ta iti husgado. Urayan niya ti papanam. Ngam, awan inaramid ko iti anak mo, Sar. Amin amang kalaban iti anak ko. Adda katukad na adusa. Ha? Madusa ak? Ngawan mo't basol ko. No saan agapukan ka? Saan anapuuran ti rupa kan mata ti anak ko? Ngam, Sar, iso tinagtaudan ti asido. Saan na siya ka? Awanan ti adu arason. Agbayad ka iti napasamak iti anak ko. Ulitak nga ibaga, Sar. Awan basol ko. Agbirbirok kanu nila kay Sebyo iti agsaksi para iti anak na. Kat ada ka din nabirukan na. Jak amo, no kayat jay naudi anapanan na. Dakkel sa kanu ti pagbayad na. Ay, Diyos ko. Saan mo ko mga ipalubos nga ada mabayadan nga agsaksi? Ikararag tayo, nga awan to ti mayat nga agsaksi, manang. No pagandaran dati kwartada. Anya ngay tilaban tayo. Di ka madanagan, makatulong dagiti amamok agagahim ko. Isuda ti asit gan tayo. Kasanuitan, adamat gayam CCTV ijay asidag tinakapasamakan ti panang sabwag ni Demi iti kariri na. Oh, sinalbag. Secret agent gayam ti kadwa day driver. Katirigat na. Naalaan pa iti video. Isugayam tinadutukan namang surveillance iti anak ta. Isu nga day jay. Awan mayat amatang danan nga agsaksi. Awan mayat amapasuksukan. Kaslakat nagtutulag da ama ibalot ti anak ta. Kaasi pa iti anak ta. Kas di lang arudan tinagbanagan na. Maibalod pa eh. Sapay saan amabalin ang mapiyansaan. Tada na alad iti pulis at droga iti bulsana. Nagrorotapon ti kaso ti anak ta. Oh. Agpaisun samot ti kuna dagiti pulis. Analabit kanu akas jay ti anak ta. Tapinan panuy-nuyan ta. Kasano pa itan? Mayadayo ka na ta ti anak ta. Oh. Agian iti pagbalutan. Saan nga iti amin nagundaway kat mapasuksukam ti padam a tao. At dantulat tapanawan amadusa ti rumbeng amadusa. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan ana itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Mark Molag. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti ang PBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itinkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Na imbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti umuna a Timoteo, Kapitulo 6, versikulo 10. Tati panagayat iti kwarta, kat iso ti ramot, ti amin akita ti hinadakas. Daduma at taong agtarigagay iti daytoy, kat nagtagawataw, manipod iti pamati, kan dinuyok da ti bagbagida iti napalalo aladingit. Papagayam, intay denggen ti maysapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Day, ada kamot gayam dito'y balay, Richie, anak. Apay ka din, nanang. Kung nagpano nagpasada ka. Sa anak pa yung agpasada ita, nanang. Na, sayang mo't ti mapasadaam ko, ma. Nangina ti krudo, ket basit ti pasahero, nanang. Lugi aklaang No, awan ti pasahero, di maki-extra ka pay laang nga road. Iti ayan ni uncle mo apidreng. Maki-construction ka pay laang. Masadutak, nanang. Kan may siya,
Amang ano saan ko nga mo ter aramida kay Jay? Do saan mo nga amaw? Mabalin mo't nga agpaisuro ka ka ni Uncle Mau. Agpanunutak pay man no anya ti kasayatan nga aramidag. Jay ko masaanak ang mabannog unay nanang. Na, adaya mo trabaho asaan ang makabannog, anak ka. Oy, kasinsin Maricel. Nakitam timpos ni Richie akalugaran tayo? Saan pa'y kasinsin? Anya timpos na ya? Agkulkulekta mat iti kwarta. Kwarta? Para iti anya? Fundraising ka no, para kadagiti pada na a driver dito'y lugar tayo. Kasta aya? No adda maurnong, igatang na kano iti merienda kan free meal. Isumat siguro tinapanunot na amay tulong na itaapan na ti krisis. No adda makolekta na, dakilan at tulo ang kadagiti drivers dito lugar tayo. Awan Saan kat nga isupay a paggastusan da? Katwen. Ay, anyang aminan ay tigatangem. Adapay pansit alakom kasinsin. Ay, adapay Ikanak iti dua nga order laeng. Isupot mo, takanak ijabalay. Umayak man, manang Yula. Ala, agtugaw ka ading ko. Anya ti maipaay ko kan ka. Imayak, takayat ko laang ti makisarsarita ken ka. May papanitian niya. Pudno ka di tinadamag ko. Nga, ada fundraising ni Richie akanakak. Fundraising? Tinangag ko kat agdaw-dawat ka no iti kwarta, iti Facebook. Naa, jak amo ti maipapaniti day taabanag. Ang apay ngay nga agdaw-dawat iti online. Fundraising ka no, para kadagiti kakadwana nga ang paspasada. Aya. Ay unay kan manang, anak mo ni Richie. Ngam di mo amuter aramidon na? Jak amo ading ko. Taman manumot ngamin nga ag-Facebook ak. Kan maysa, awan mo tinadakdakamat na kanyak. Mayat mo't kit di tikas jay, anapanunot na. Ado ti matulungan na, nukas bilang. Sa dino tinagkapwam anak ko. Napanak lang nag-cash out nanang. Ada na kolektam iti fundraising mo? Adaan nanang. Ay nga, haguray ka man. Kasanoan amuan nyo ti maipapan iti fundraising ko? Nadakamat ni Antim Sharon itay. Imay ngamin dito'y balay. Dakis istorya kanyak. Okay. Manungay mo ti naurnong mo a donasyon. Secret. Saan ko nga ibagbaga kada kayo nanang? Anya? Saan na mabalin nga ibaga kada kayo? Ta saan matlaeng apara kada kayo dayjay akwarta nanang? Saan ko butkit di atagikwaan? Agsalsalud-sudak laang, Richie. Gumatangak man iti biskwit, soft drinks, ken pansit, ading ko. Mano apak, manong? Mano ti adda dita aya? Dagito'y langan tinabati, manong. Sige. Gatangak da kita. Pansit ngay, adapay? Ay, naibusan, manong. Pansit kumapay mabalin nga gluto ka? Ay, mauray mo ka di? Saan mo't siguro ang mabayagan niya? Saan mo't kidi, manong? Para ka di, kadagiti drivers ti ipaluto? Wen. Ala, agluto ka iti pansit, ta itulod ko iti paradaan no madamdama. Agawid akpay tagpelesak, dagasekto ti impaluto. Anya nga nagitala kong pare Richie. Saan ko ala ko dagitoy, pare Brian? Anya nga nga ron? Libre laeng. Mangala ka mat iti paraken ka. Dagito'y ka di tinangigatangam iti nakolektam a donasyon pare. Wen pare. Kahit manungay tinakolektam. Ay, kwa pare. Dakkel ka di matlaeng? Ay, eksakto laeng. Isu amin ang data. Ingatang ko iti meriendayo. No adda manen mangisend, igatang kong tumanan. Tuloy-tuloy lang ti fundraising ko. Ta isupay mo't atulong ko kada kayo. Dahil
lang tinapasadak, bakit? Pasensya ka na. Okay lang, lakay. Maanusan no anya ti adda. Ay wen gayam. Apay adi ka nagawid idi alas 12. Inururay ka taggidan ta kumaamangan ngam di ka mat nagawid. Adda nga men libre a pansit nga inyag ni Pare Richie. No kasta. Damat gaya man nakolekta na. Adda, bakit? Manu kanungay? Dahita ti jakam mo. Jakam mo no mano tinaorno nga donasyon. Tadi namat imbaga kanyak. Angam tinapatag kat adda naramanam lakay. Uwan bakit? Ure ka sano kat naerano takman. Ne. Dakkel mat gayam ti maurnong no agpapandraising ti tao. Handa pa'y nabati a kwarta para kanyak. Anya nga tamat ti gatangag a para iti bagik. Amukon. Gumatangak iti baro a cellphone ko. Nay, unak na da bisita anak ko. Ay, ne. Da kayo mat gayam nanang. Agsasao ka mat ngagmay sa dita. Anya ti mapaspasamaken ka. Awan. Di na ka di pakadanagan nanang. Amangan mo't no. Ay, kas ko nakita yun. Di nakpakadanagan ta okay aklaeng. Sa anak nga agballa. Ay, kita Win ka di. Ituloy yu kadi dararamidin nyo. Di dak disturbon ditoy. Tadda na unag apampanunutek nanang. Awan ka di dararamidin nyo, Auntie Sharon. Apay kaday kaanakan. Adda ko maipalutok kada kayo kahit. Ada ipalutom. Win Tapno adda iwaras ko kadagiti agpaspasada dito'y lugar tayo, ante. Kat anya ngay ti ilutok. Adubukan na tanglatan na, ante. Agraman inapoy. Mangtedak iti budget kada kayo. Tada kayon, ti makaammo amang igatang. Amuyo mo tin, numano ti gatangin nyo. Amuyo mat, numano ti driver dito'y lugar tayo. Kat ninanang mo kumagay. Saan na kano ang basango ti agluto? Tanaga do ti pakakumikuman na ijebalay. Ken may sa naimimas ti luto yo, ngem ti luto ni nanang antay. Tabulaan nakpailaeng mat. Ay saan? Pudno ti ibagbagak. At ti kwarta nga igatang yo antay. Nagapuday ta iti fundraising ko. Keep the change latan ate. Wen, tapno damat gunggunayo nga agluto. Inakaon. Umay kontolatan dagasen ti impalutok kada kayo. Kaslasan mo tin ngagpaspasada ni Richie lakay. Talaga asaanan ngagpaspasada, bakit? Apay ngay? Jak manamukan ko na. Ada siguro sa bali a pagkukwartanan Mapanlaang mat iji paradaan no aday tulod na amakan. No kasta, tuloy-tuloy nga ron ti fundraising na. Woy, bakit? Adala tamot ipopos na. Apay na sa ludsod mo. Awan matkit di. Mas daawak lang no apay asaanan ngagpaspasada. Kasinsin, pudno nga tati agwarwaras asayang guseng? Anya asayang guseng kasinsin? No kasta, saan mo pa'y nadamag? Awan mo tinadamag ko. Ti istorya dagiti Marites, kat dakdakkel kano ti bingay ni Richie iti fundraising na. Ngam tititad na kadagiti drivers. Arason, no apay ng agpapa-fundraising. Diyak amo ti may papaniti day taabanag Ngam nadlaw ko asaanan ngagpaspasada ni Richie. Pudno siguro, kasinsin. Nakitak matlaang ngamin iti may sa amol, idi na minsan. Anya ti aramida na ijay mall. Ishop-shopping na siguro at ibingay na iti fundraising na. Anya? Nimot ka anakan Richie iti pagsasaritaan dagiti Marites manang yula. Apay kano ni Richie? Dakkel kano ti bingay ang maalala na iti fundraising para kadagiti drivers.
Tit-itid na kadakwada. Anya, Isukan no ti madlaw dagiti Marites. Ta saan nga agpaspasada. Awan ti daduma pagkwartaan na. Ay ada pag-shopping na. anya. Iso akasaritam tuman ti anak mo. Ang mga nupod no umatan ti sayang gusang maipapankan ko na. Nakababain nupod no man. Saan ang maiparbang ang pagkwartaan na ti sitwasyon ang mapaspasaran tayo ita? Kaya't yun ti cellphone nanang. Na, no awan pa'y maigatang itimakan. Mala, kukayo da ito yan. Na, anya nga iti usaram do itad mo kanyak ti cellphone mo. Sana parikot da ita. Ngamin, gimatangak iti baro a cellphone ko nanang. Anya, Kitaan nyo ti kabarbaro a cellphone ko na eh. nangalaam nga iti inggatang mo. Kat saan kamot nga agpaspasada. Ay kat kwartak ni nanang mo't. Ang mga nupod no mo ti sayang gusang maipapankan ka. Anya sayang gusang nanang. Adakkel ka no ti bingay ang maalalam iti fundraising mo para kadagiti drivers. Sana po no day tananang. Nadalos ti intention ko niya, umapan lang nagiti atat tao. Iso arugyan daman ti mangiwarwaras ken agmarmarites may papan kanya. Siguraduam lang, tanakababain, anak ko. Pare, ita lang ang makitak na ita cellphone Kagat-gatang ko lang pare. Ay, Wayne, damag ko kat dakkel ka no ti bingay mo amal alam iti fundraising mo. Sino mo tinakadamagam iti dayta? Iso mo ti mangmangag ko. Nakagatang ka pa yan iti cellphone kan sapatos mo. Kan baro pa iti pantalon mo. Ang mga nuinton madamdama, adan to meten baro alogan mo. Ne. Apaya kastamot ang tibagbagan. Awanan ka itibain? Ops. Apay nga, defensive ka pare. Di may baga, apod no tinadamag ka. Di ta ka man langan. Awan pa'y sirserbi mo ta kasarsarita. Saan kan amang mangan Kadagitit itid ko a free meal kan snack. Anya? Makapasuron da kita akalugaran. Apay manan aya. Dadaulan na ba ti diskarte? Apay, anyat na pasamak. Nagado nga ipopos da iti Facebook. Ita, manmanon di mangta di tulong. Awanan ti agsen iti Gcash ko. Amangan no nakariknada mo Anya? Amangan no na amwandan apagkukwarta amlaang ti sitwasyon tayo ita, anak ko. Ay na, dakas ti kasta nga aramid. Di ka kadi mabutang iti karma ako nada. Manong Richie, awan samat ti free meal kan snack para kadagiti padam a drivers. Amo matlagayaman. Apay nga agsaludsud ka pailaan. Ay, napudot samat ti ulo, Manong. Takasla di kag pampanunot. Ado dagiti kontrawida. Iso nga insardan ko na. Tawan matan ti mangted wano agidonar iti maigatang. Ay, no apay ngamin apagkwartaam dagiti padam a drivers, Manong. Ne, saan mo ta? Uy, ado dagiti kalugaran tayo ang makadlaw, Manong. Saan kayong agpaspasada? Engem, adalat ta kwartayo. Ne, no umapal da. Di aramidon damat ti kasi ti aramidag. No kasta, pudno adakkel ti bingay mo, Manong. Iti man langin sa bali nga istor ti paggatangak. Nagadulakit din ti bagbagam. Italaang manan ang nagpasada ka, pare. Bibiyang mo ko, ma. Pakibiyang ang matlaaminan. Agpasada ak no kayat ko. Abay, kukwam ay ati kalsada? Anyan, bigat na napudot ti ulong, pare. Agtal na ka man. Maminsan pa'y nga damangag ko, madanog ka na talaga. Anya? Anya dyan nadamag ko, anak ko. Adanda ni danugam ni Brian. Tasumana o dayi a tao. Apay, adaya dakas nga insawang na. Awan matkid di. Apay nga rod anapudot ti ulom kan kwa na. Takas lamang as asar.
Maasar ka, tanaduktalan dati kalukwam. Anya, Maasar ka, tanaamuanda, adakdakkel ti bingay mo, amaalam iti fundraising mo. ay naramit ko da jay tapno adamot kong gunak. Wen ngam dakdakkel mo tinaalam, ngam tinaramanan dagiti drivers, arason, no apay nagpa-fundraising ka. Iso ano anyaman ti mangmangag mo, aganus ka. Di ka agong unga, tapod numot nga adda inaramid mo akalukuan. Anya nga ro ti aramidag, sa anak latan nga agsasao, nga uray nagadutis sa uda, maipapan kanya? Sika, tinangibabain iti bagim anak ko. Inton sumaruno ngamin, di mo irason ti sitwasyon ang mapaspasaran tayo, tapno gundawayam ti padam a tao. Saan ang maiparbang a pagkwartaam ti sitwasyon tayo ita, anak ko? Di ka agaramid iti saan ang maiparbeng, gapula ang iti kwarta. Pilyam tinalintag adalan, kan makontento ka, no anyaman ti addakan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Hagyaman kamitin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 17, versikulo 14. Ti panangirugi iti supyat, mayarig iti panakaibuang ti danom iti tambak, sumardeng ka, sakbay at dumakkel ti susik. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Mabalin ka di nga ipaboras dagiti mangga lakay. Dandanay, nga masapol nga ibagak pa iti bayar tapagtulagan mi ti presyo. Imbag lang nga da pagbibingayan tayo kadagiti anak ta Wen Ad-adun to ti bingay ta. Sa nabalay ta napipigsan nga trabaho dagiti anak ta. Wan Maikan talakot ida iti bingay da. Ayos da itan. Kanadamot tininted ta at altalunin da. Amo matiubingan. Do matitalon kan apit ti mangga. Saan mat kit di nariri dagiti anak ta? Timot asawa dati narire. Mas da awak mo't kadagita amanugang ta. Naglaing da nga agreklamo. Manang, gumatangak man iti shampoo ken conditioner. Mabiit na ang. Nadlaw ko akasla dadengdenggam di taarubayan anagnaam sakbay nga imay ka dito. Wen, alalingagik man ti saritaan dagiti bakit ken lakay, di ta nalabsak a balay. Kat, anya nga'y tinangag mo ang saritaan da. Hoy, imbaga jay bakit, abastos kano dagiti manugang da. Ni, apay abastos da. Naririda kano. Kasta ka di. Ay sus, bastos gayam dagiti manugang ni Nana Filipa. Kasta nga ron tinangag ko. Ay, di dalakit agbain. Ay nano siya, kabain ko dagiti nakaikamangak. Bastos da nga rod awan babain da. Di dala agbain ka dagiti nakaikamangan da. Hoy, bastos da. Ay na, imbag ta nagsabat ta dito'y tiyendaan, Mare. Addan sagat napatid nga ibaga Mare. Saan mo nga idandanon da ito ibaga Saan mo nga ibagbaga asyak tinakadamaga? Anya ka di dayjay, Mare. Imbaga nga min ni Nana Filipa, abastos kayo kano amamanugang na. Iti anyaga po. Ay, isukit di ati bastos. Saan mo nga idandano na?
no ibagak tumanan ken ka ti madamag ko. Bastos ka di ti katugangam, Mare. Ay, bastos, dayjay. Ang dadawat pa'y Ay, kaamamok nga agdadawat gayam ti katugangam. Dawatan na amin ang makita na. Ay, awan kitit babain na Kano si kakano ti awan babain na, Mare. Kasta, timbaga na. Bastos, dayjay, ananang mo. Mangibabain. Apay na kasta ti bagbagam, bakit? Iwarwaras na kit din, abastusak. Kan awan kanut bain ko. Asino tinangibagakan ka iti dayta? Saanen anapatag, no asino tinangidanon kanyak. Bakit? Sakbay aguraam ni nanang. Damagampay, nupud no daytang indanon daken ka. Si kantuman nga rod timang damag. Saan mo't nga ulbod, jay nangidanon kanyak? Ala, damagak to, inton mapanak iti balayda. Saan nga ta nga aglibak ni nanang mo? Apay ko mga aglibak. Saan nga ulbod ni nanang ko? Itaman pa'y anak ka umay ka, Barok. Nanang, asino ka diti nang ibagaam abastos ni Linda? Asino kumangay ti pangibaga ka bastos ti asawam? Adda ngamin nang idanon kan kwa na. Imbagam ka no abastos ti asawak. Ugalik aya ti mapan makiis istorya iti kakaaruba. Amomot, asa anak ang mapan makikakaaruba. Apay nga rod akasta ti indanon daken kwa na. Ay, awan kasta nga imbagbagak. Ay, parbo dayta. Sino nga ta ti atidog ti dila na anang idanon iti dayta iti asawak? Ti asawam, ti pagdamagam, no asino tinangidanon kankwa na iti dayta. Uray agsasango kami, kada kapitan. Awan ka no ti imbagbagan ni nanang akasta, bakit? Naglastok siguro kan ka. Asino ka no tinangibagakan ka? Tauray agsango day di barangay hall. Ha? Ay, sige. Taibagak tuman kan ni Mariflor? Dayjay gaya matarabitab tinangibagakan ka. Saan nga taapod no, dya imbagana? Nupod numatlaan nga imbaga ni nanang. Ibagam tagsango da. Maruwam day ta tarabitab. Sige. Tain naktuman ibaga kan ni Mariflor? Mare, nakasaritam ka diti katugangam. Saan ko akinasarita takasuron ko? Nilakay ko tinakisarita. Kat, anyati ko na jibakan. Awan kano timbagbagana. Iso nga agkita kayo kano ijay barangay hall. Ha? Ay sus, imbagam ka di asyak tinangidanon kan ka? Saan? Takumari kakot nga rod. Kinapudno na, ni Roman abakla tinangibaga kanyak. Ha? Bastos kayo kanong. Na, apay abastos kami. Ay, salbag mo't dayjay aruman abakla. Subsuban abakla. Un kano tanariri kayo. Awan kano tiba inyo. Na, apay kanumanan nga awan bain me? Damagam kan ko ana, no apay nga imbaga na nga awan bain mo. Nasaya at mo't na nagsabat ta, si kaabakla asubsuban. Subsuban ko namkat kanyakon. Nagnisit to pa'y tabibig mo. Subsuban ko nak, tachismuso ka ngamin. Anya man ang tiinchismis ko? Imbagam kano ka ni Mariflor abastusak. Nga awan kanot babain ko. Hoy, for your information, ni kumarim a Flor tinangibaga nga awan bain mo? Anya? Iti anya aga po nga imbaga nga awan bain ko? Tanalaing kayo kanong agriri. Apay kuma analaingak nga agriri. Nangagkot imbaga ni katugangam, anariri kayo kano amanugang na. Ay, di daam mo nga adag iti asideg. Nangag mo ti saritaan da? Katwan! Damagam tabagim no apay nga imbagada anariri kayo amanugang da. Gita ka man langan. Lakay, ammum kaday anangag kano ni Roman anasaon ni nanang anariri kami kano amanugang na.
Saludsudam dayta iti bagim, no pudno wano saan. Ang rumbang ka di nga istoryahan na pailaang. Damagam, no asino tinangibagaan na. Amang ano sa umanan ti tarabitab dayta. Sige, damagak to ka ni nanang, no apay anaibaga na anariri kami. Amok ni nanang ko, saan na nga ibaga, no awan ti makagapo. Iso adi ka agar aramid, Linda. No iso ti isakit mo, di agawid ka ni Jay. Aglablabos kan, Linda. Kayat mo ta agawid ak ije balay dananang ko. Kat agawid ka mat ije balay dananang mo, ha? Mabalin ka din nga ipaburas ti mangga, Lakay. Mabalinan. Ibagata ka dagiti anak ta. Tao may damot makipagburas. Wen Lakay. Maragsakan dalakit day. Taadan tumot bingay da. Pakiyawan ti ahente agatangan. Ay, kasta ka day. Kadye kaudyan nga ahente nga imay ti pangilakwan ta. Tanangat nga to ti presyo na. Nakaumay kayo mat nanang. Anya ka di ti gagarayo. Ing kabasit ibaga kadagiti kakabsat mo taadan mang buras iti mangga. Addan gumatang nanang. Impapakyaw ni tatangyaw. Uy, mayat man. Taadamang pakyaw. No ngamin pakyawan, isuda ti makaammo amang puros. Sa bagay, narigat ti umuli. Masapol amang tangdan manen iti umuli. Dayta nga rudkat. Masapol pa'y apakanan dagiti trabahador. Saan kay nga rudin nga agluto? Ay saanan? No pakyawan, makammo da amin nun. Saan tayon nga agpakan? Mala, ingkay baga kadagiti kakabsat mo. Wananan. Agburas gayam da katugangam iti manggada, Maray. Nakaamuam, Mare. Dimagas dito'y dagiti ng pakyaw. Gimatang da iti meriendaan dan to kanong. Apay ngay adi da imbaga kada kami. Ni, masapol ka di pa'y nga ibagada kada kayo, kat kukwa damat. Pagbibingayan mi kumaaday di amangga. Kasta ka di. Saan aya nga intedan ti tawid yo? Ti taltalunan yo, ti kayat ko asawan. Wen, intedan. Ngam adalat takarbangan mi kadagijay amangga Ay, imbag man, Mare. Dagiti nga mindaduma, no na itedan ti tawid da, awanen ti bingay da kadagiti nabati pa'y asanikwa. Papanam, apay adi mo ibaga. Kasano nga ibagak kat awang kamay, kasangsangpet mo laeng, naggapuam aya. Di ta istor. Naggapu ka manen di ta istor, ngam awan mo't ginatang mo. Ing ka manen nakimarites. Hay, ibagam kit de, no sa dino ti papanam. Mapanak ija ayan dananang, adda ka numang pakyaw iti mangga. Ay, umayak mo't Talaga gayam nga adu ti bunga dagiti mangga Adu talaga. May mayat ko no saan da pinakyaw. Nangingina at ipaglakwan. Marigatan ni nanang agluto iti kanan ti agburas, no sana pakyawan. Agluto laang, pagrigatan na. Imbag kumaano si kati agluto, di mo mat nga rod amo atulungan. Amok nga rod nga agpaburas da. Di da imbaga, taamuda asaan ka adisnudo at tumulong. Iso nga impapakyaw dan. Kurayan tayo laangan, ti itadabi ngay tayo. Manungay nga tate itadaabi tayo. Numano ti itada, pagyamanan tayo. Tadi tayo mat idaik-ikan iti mapapit tayo. Ad-ado ko makada tayong taadanak tayo. Isuda kat dudwadalaang mo. Ala, itid mon ti bingay dagiti anak mo iti napaglakwan ta iti mangga tapno agawid dametain. Wan, Lakay. Diyad duma na itad kaw na. Itad ko matibingay dawili kan Linda. Oh, Linda, alamon tibingay ta, tagawid tamatan. Nagawid ang damanong kanti asawa na. Adto'y matibingay yaw, Linda. Ad-ado ko makada kami Taado ti apo kuyo kada kami. Masapol nga agpapada kayo itibingay, tapno awan ti umapal.
Saan ko nga awaten dayta, nanang? Nayunan nyo pa'y Adumot ti bunga, dagiti manggayo. Saan mabalin Ada pangaramatan mi kanitatangyaw, iti mabate kada kami. Nayunan nyo, nanang, taado kami. Ado ti apo ko yo. Manula ang matday tangay, amakasay iti kita yo. No di mo kayat nga awatan, ladingit Ala, agawid kayon. Ited konto kan ni Willie, tibingay yaw. Mala, di ta kayon, tay nakagluto. Si kan tumot nga min. Ikan nakalangaro din. Agriri ka pa'y lang. Nakapungtot lakit nga ro ni nanang. Tanda nga ita. Awan mayawit ta. Intan. Sorry, Willie. Saanan ang mauli? Nakaririri ka launay nga min. Kanya nga'y nakapungtutan ni nanang. Ala, agawitan. Liklikan ti makiriri, tapno awan ti pagbabawyan iti odi na. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Mark Molag. Sound effects, Joffer Anas Basi. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti Hebreo Kapitulo 13, versikulo 5. Di kay agagom iti kwarta, mapnag kayo kuman iti adda kada kayo. Takino na ti Diyos, di kanto panawan, di kanto baybayan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Candia. Imbagpay kan katalya, nasaliwanwan ti panagbiagyo. Pagkunaamat. Wan tamakita mo tabak nang kayo. Nagdakkel ti balayo. Kita man dagiti alahas mo. Puro balitok. Agsusukat pa'y dagiti alahas mo. Regalo kanyak nila kay ko dagitoy. Naswerte ak anak ki asawa kin ni Ramon. Maitid na amin nakasapula. Anya nga iti trabaho nila kay mo. Basta ko na naman nga aglakla ko da. Adda kanubos na. Katno adda malako da adakkel. Dakkel mati porsyento da. Anya nga iti laklako da? Kumpurmi ka no saan adaga, balay, wano luglugan. Awan lang at ati bakante, tay sarrak ko nila kay ko. O sige, tadamagag to kin ni Ramon, no adda bakante. Umapalak ka talaga kanitalya lakay. Anya mo ti apalam kan kwa na aya, bakit? Nakabakbak nang da. Nagado ti balitok nga alahas na. Idinto asyak, uray may sa balitok nga alahas ko katawan. Anya kalakit din aya, bakit? Saan mo nga apalan ni Talya? Imbag kadakwada tamaya ti trabaho nila kay na. Siyak ngay, manula ang ti sweldok. Umanay laang agpay kada tayo. San abale nga uray awan balitok nga alahas mo. Basta tinapatag, adda ka nun tayo. Imbag pa'y kanira montada diskarte na itibiyag. Sika ngay, mapnagkalatan iti sang kabasit asweldo. Adday ta kaman ako nakon. Uray kastoy lang ti kasasaad tayo, saan na tayo matabaybay anti Diyos. Apay, napadasa mon aya tinagbisin. Wen ngam kayat ko kumamat ti dakkel abalay, ken kayat ko mati ado nga alahas. Bakit? Map nagkakuman, no anya ti addakan ka. Saan anasaya at ti kastang aramid mo? Managapal ka. Masapol nga da kumamat sideline mo tapno mapadasan tayo mati nasaliwanwan abiyang. Anya kumamat a sideline nga Kadiskarte mo tan Sikat ti lalaki. Iso sikat ti rumbang nga agpanunot ti pagsayaatan ti pamilyam. Ay, nagalas ti aramid mo, sika, Carla.
Apay man ang tatang. Kasa daw. Ariglay duron mo ti asawam nga agaramid iti saan anasayaat. At daya imbagak nga garamid iti sana nasayaat. Awan nga agpaisaw. Ngam itikas di apa nagsasaom. Mapilitan ti asawam nga agaramid iti saan anasayaat. No kasta ti ibagbagam. Adakin ko na no agaramid iti saan nasayaat. Basta siyak, awan imbagak nga agaramid iti saan nasayaat, tatang. Anya pa'y laang ngamin ay ati sa pulam. Kat mangmangan kamat iti mamitlo iti agmalam. Pasaray agkilaban ka pa'y. Basta, dakkel abalay ti kayat ko, ken ado nga alahas. Ay, ananwam ngay kumati alahas. Amangan no isupay ti pakatayam. Apay kumamat apakatayak ngay, tatang? Na, kat no adda ngay nang hold up ken kaditadalan. Sa daghan to pinatay. Oh, anyamat day tang ay bagbagayon, tatang. Dinabayag kuman ana hold up ni Talia. Ay na, pasensya kan Carla. Ngam ko na ti asawa. Awan ka nun ti bakante iti trabaho na. Kasta ka di. Sayang mat nga rod Saan da ka no abas na agpastraklatan iti kadwada. Istrikto ka no ti boss da. Kasta gayam. Iso apasensya ka na. Okay laang Talia. Anyangay nga rod. Apay anak ka mulanglang kamot ditan, Ador. Darasam kit diti mangan. Tani, agtrabaho tayo manan. Anya aya ti pampanunutam. Pampanunutag laang dagiti imbagbaga ti asawak. Apay aya. Anya ti imbagbaga ti asawam. Kurangan na nga rod ti sweldok. Saan lang nga iso ti misis, apakurangan na ti sweldo ti asawa na. Anya nga ti maaramidan tayo. Kat marigriga tayo nga rod, anayanak. Agpampanunutak nga rod, noan niya ti mabalin apag sideline nan. Ay, kaasi ka laang no agbero ka pa iti sideline mo. Awanan inanam no kasta. Kaya't ko laang mat nga ipaayan iti ginawa ti asawak. Apay, agbisin kayon aya? Saan mat? Ngam adu dagiti kayat na agatangan, asaan na amagatang. Umapal iti kaarubam eh. Daitan ati rigat na. No ti asawa kat saan amapnak iti addaken kwa na. Saan matakas jay ti asawak idi? Ngam manipod na amuna ni Talia. Nagbalin mo tan ama nagapal. Ibagam ken kwa na amapnak kuman no anya ti adda. Tinapatag saan tayo ngagsaksakit. Day tamat nga rod ti ibagbagak kan kwa na. Bayam, makasapol tanto lata itinapintas a pag-applyan ta. Tapno matungpal ti arapaap ta, amapan abroad. Sapay la kuma, gayam. Si kamat gayam ti masabat ko, Talia. Sa dinong ay ti papanam. Mapanak maki-birthday. Adda nangawis kanya kagayam ko. Nagpintas ka ni tiday ta akawis mo? Karkaro a pimintas ka iti day ta akawis mo? Siyempre mata. Gaputan na laing nga agpili ti asawak iti maibagay kanyak akawas. No kasta. Ti asawam tinangpili iti day ta akawas? Wen, gaputa ti kayat ti asawak. Napintasa ka kanayon. Aglalo no sumango ak kadagiti katrabahuan kan gagayem na. Naragsak ti asawak, no idayaw dati kinapintas ko. Apahalan ka launay, Talia. Kaanok mat nga ta mapadasan ti kas iti mapadpadasam. Kasano mo ngamin, kat mapnaklatan nila kay mo iti basit asweldo. Iso nga awan maaramidam no saan nga aganos latan. Kasta kami mat idi, ngam na diskarte nila kay ko. Nakasapol iti mayat at trabaho na. Ti kunamat ngamin nila kay ko, rumbang ka no amap nekak no anya ti adda-kada kami. Tinapatag ka no kat saan kami ngagsaksakit. Kat no kasta ti sao nila kay mo, awan siguro ti arapaap na nga umasenso. Saan akaskin nila kay ko, nga karigatan na apinaasenso ti biyag ni. Day, anak ko, nagadumanan day tabilbilangam akwarta Nakalako ka naman ng daramon itilote nanang, iso adakkel ti porsyento da. Ay, kita man talaga ti biyagan niya.
Asinsadon ti biyagyo. Dakkelan ti urnong mo iti bangkaw. Wen nga rod nanang, saan akas idi nga awan pulos maurnong ko. Takasano, umdas laeng apagkaan ti masapsapulan ni Ramon. Iso adi ka agbarbarayo, boy, anak ko. Agurnong ka, tasaan mo nga amo no agnanayon ti trabaho nila kay mo. Wen nanang, jakmat basta gastusan to'y it-itad ni Ramon. Kahit, napananmanan nga di asawam. Nagsublimanan a iti trabaho na, nanang. Manulaeng nga aldaw ang nagtalinaod dito'y. Ang pimanaw manan. Katwan a, nanang, takasapulan da ka no iti trabaho da. Adakon, bakat? Anya ti insangpet mo amasida. Agluto ak iti pinakbat. Makasidsida ak iti pinakbat. Pinakban, ngawan manen sagpaw na. Ano san tayo pa'y ti agsida iti natang. Tawan pa'y sweldo. Sana balik? Dandanin ti sweldo may. Makauma mo't agsida iti natang. Mayat kidi tanasustansya tinatang. Wen nga mapurga tayo mo't iti puro aruot. Ala, bayam. Tayo to nagsweldo ak. Ilutuan ka iti paboritom nga adobo ababaw. Nagimas tinluto ti asawam apakbait. Nga mapay asaan ka matanangan. Sa anak pa yung mabisin tatang. Mga anak to inton mabisina. Ti kunamkit day. Awan ganas mo amangan. Tasaan akar ni ti sidam. Hindi ka pa'y katagyaman. Tanalay nga agluto ti asawam. Uray simpila ang amasida. Kat nagimas ti panagluto na. Wen tay sukat nga ron ti trabaho na. Ti agluto. No awan day taatalento ti asawam. Di awan matpagsapulan na. Nagbasit mo ti sweldo na. Ay na, dakelen no ikumpara mi ti daduma. Ay saan ka lang amin kat amap-mapnag, iswakasta. Mapan kayo kit di maturugan. Aginawak pa'y, sakto mo't umunog iti kwarto mi. Malanga raw danak ko. Mangan ka pa'y nga umuna. Ramanamot ti inluto ti asawam. Tanaimas ti pan nakaluto na. Anak, saan manen ang nagawid ti asawam? Saan mo man lakaday nga awagan no sa dino ti ayan na? Nanang, saan akayat ti asawak ti madisturbo no aday ti trabaho na? Apay, saan kayo kadipay ang nairwam akanayon nga awan ti asawak? Ang anya talaga ti trabaho na. Apay asaan ang mabalin ang madisturbo? Anya ka di ti problema yun, nanang. Tinapatag, tunggal agawid, at dadakkel agatad ang maitad na. Day talatan, tinapatagkan ka? Aga pa kami laeng no ado ti damdamagakan ko na, nanang. Apay, agdwa-dwa kayo kadi iti asawa. No ti ilakla ko na daga, balay, wenulugan. Apay nga rod, asaan ang mabalin ang makasao? Kas naku na ko, nanang, saan akayat ti asawak no damagak adamag? Saan nga ta nga adamutin maikaniwas nga araramidan na? Awan mat siguro, nanang. Anya nga'y kumamat ti may kaniwas nga aramidan na. Ngay magtadakan, anak ko. Anda na buyak adamdamag iti TV. Anya day tadamag tatang. Ni Ramon nga asawa ni Talia. Natiliw da ka dagiti grupo na. Hulda por damat gayam. Anya? Agpaiso ka di, tatang? Nalawag anabuyak. Nakitak ti ropa ni Ramon ni JTV. Natiliw da ka dagiti kakadwana. Tsak laim pagarok nga illegal mat gayam ti trabaho ni Ramon. Ay, kababain. Apalak man laangan ni Talia. Naggapumat gayam iti takaw ti kinabaknang da. Day tangarod kahit anak ko. Nasaysaya at matlatay simple a panagbiag. Ti importante, nadalaos ti pagsapulan. Imbaglakit din. Takunan ni Talia nga awan bakanti. Idi ibagak nga isarag ko kumaman ni Ador. Kay kayat kulangan nga uray basit ti sweldo ti asawa. Basta saan lakit di amabalon. Saan ka may babain. Imbang mat,
Tamakaamiris ka itan, balasang kaw. Kababain nanang, kaslawanan rupa ka sumango iti tao. Tamudan ti madingaramid ti asawa. Amuda nagtaod iti illegal dagiti kinabak ng mi. Ibagbagak tumat ngamin kan ka. Nga adda madingar aramidan ti asawam. Ang abdinak mat ipangpangag. Kasano ka din naman kaya't apakibiyangak nanang. Agtaltal na aglatanan, kaputadakkel ti mayaw awat na kanyak akwarta. Kasano pa'y itanday ta, anak ko? Diyak mo nanang. Ngam ti masigurado, makunong lakit di ti asawa. Kan maibabain matan ti pamilya tayo. Day tantukat ngamen, tasaan kayo amapnek iti andak kada kayo. Made, ti agagom iti kwarta, anak ko. Sorry, lakay. Taapay mat, bakit? Gapo ka dagiti na isaw-sawang ko iti kalabas. Inapapalak ti biyag ni Talia. Illegal mo't gayam ti aramid ti asawa na. Ita, nakakulungan. Isu amay mayat matlaeng, ti agbyag anadalos ti pagsapulan, bakit? Ta sigurado asaan na tayo abaybay anti Diyos. Ket mapnak tayo kuma, iti adda kada tayo. Madi ti agagum iti kwarta, bakit? Taday tamot laeng ti pakaisag makam. Wan lakay, amok itan. Pasensya ka la kumakanyakon Agaramid tayo iti nasayaat para iti pamilya tayo. Asaan kit di ati kinadakas tapnulaang maadaan tayo iti kwarta. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.